Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 13 tarík Októbor mac 2025, cómbaror hóborot máze onora beggúnore estokbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA r landmine ot máze Bangladecor BGB ekzonor zohóm. Terrorist Mog bagi AA r hóbor hoóde midiyar channel oddúni terrorist Mog bagi AA r siyasi goréde party ULA r statement nelaiyóre Bangladecor oddúni Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkolore barbar elzam. Terrorist Mog bagi AA r siyasi goréya oddúni ar Mog ókkol kessú siyasi goréya ókkole Rohingya ar Mog ókkolor maze abar uskai diya cúru goijjé. Terrorist Mog bagi AA r dalal ókkol Rohingya refugee camp ot máze tákiyóre terrorist Mog bagi AA re óhon óhon hóbor ókkol diyóre za. Hóboror kulasa. Naikkonsori Union Bandorbon upozilar Gundum border area t máze Októboror 12 tarikka dinor 12ta 25 minitot máze Bisfari area Gundum frontier zagat máze Raju Amtali border outpost BOP r Cox's Bazar battalion 34 nombor BGB, zetará niki Bangladec ar Bormar borderor bekanuni bafe hasarbar cócoduri goríyore zadde índinore sóoliyore zaibollá zimmadarire adai gorédde cómot máze Noyot Aktar Hussein ei terrorist Mog bagi AA borderor hañsat máze buáiyore laikké de landmine uggúa asimbit fúçonor zoriya ei Aktar Husseine Banteng ekkán becá-becí zohóm óiye buli hoiyóre héndila lekíyore aiccé. Héndila e Aktar Hussenore Cabinet Military Hospital, CMH, Ramur e hospital ennanot máze ehón dabai ocúd goríyore zar buli hoiyóre Lieutenant Colonel SM Khairul Alam, Commander Officer of 34 nombor BGB battalionor torfóttun e hóbor ennanore confirm goríyore giyé. Héndila aró CICR report motafek e landmine íba sóiyi sóiyi terrorist Mog bagi AA r army ókkole buáiye de buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Terrorist Mog bagi AA r siyasi goréde party United League of Arakan, ULA oddúni ar terrorist Mog bagi AA r hóbor hoóde midiyar channel ókkole goto hoyek sátta dóriyore Rohingyar uore búl hóbor oddúni héndila propaganda ókkol lattát máze folaiyore onor fúañti fúañti héndila Bangladecor sorkaror uore yó óiya noóiya lattát máze elzam ókkol lagaiyore aiyér. Héndila Bangladecor sorkare Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkolore bol diyore oddúni hátiyar diyore ar training ókkol diyore héndila borderor hañsat máze héndila bekanuni ham ókkol goríyore zaibollá Bangladecor sorkare moka ókkol gorí diyore zar buli hoiyóre ei terrorist Mog bagi AA r political party ULA r torfóttun statement nelaiyore hoiyóre aiyér. Héndila Rohingyar hátiyar dóijje de party ARSA oddúni ARSO r 10 zon army Mondu cóorot uttor saide Tumbru elakat máze am pablik ókkolore motorsaikel loire zadde éçe oddúni héndila am pablik ókkolor górot máze zaiyóre becá-becí zulum ottasar goríyore zar buli hoiyóre noóiya misá hóbor oddúni ar propaganda ókkol soráiyore aiyér. Terrorist Mog bagi AA r siyasi goréde kessú manúic ókkol hás goríyore Kaintu Kaco héndila aró kessú Mogor bocóiye de héndila siyasi goréde Mog ókkol miliyore Mondu cóorot ar Busidong cóorot olfo goríyore asé de Rohingya ókkolore yó zulum ottasar goríyore Arkan state ottún nelai dibollá Rohingya ar Mog ókkolor bútore zendila niki 2012t máze Mogor maiyafua uggúare jomat olaiye zulum goijjé buli hoiyóre uskai diyóre giyé, same ei terrorist Mog bagi AA r ar Mog ókkolor siyasi goréde manúic ókkole ei policy íbare estemal goríyore abar kessú táki óiye de Rohingya ókkolore zulum ottasar goríyore zaibollá Héndilla bola zuriyóre Rohingya ókkolóre hamot golaiyóre héndilla Rohingya ókkol zetará asé ítara Mogor maiyafuain ókkolóre rep goijjér buli hoiyóre oddúni ar Mogor uldha zaiyóre larái goríyóre zar buli hoiyóre héndilla noiya propaganda ókkol ar hate speech ókkol felaiyóre aiyér. Héndilla hás goríyóre terrorist Mog baági e kobza goijjé dé cóor Mondu Busidongot máde olfo goríyóre asé dé Rohingya ókkol hár cómot máde ei terrorist Mog baági er fottí emmikkáttun dómki ar hómki donor zoriya Rohingya ókkol hár cómot máde beca beci dóñrot oddúni sinta ferecanit máde táker buli hoiyóre aiccé. Terrorist Mog baági e torfóttun Rohingya refugee kempot máde oddúni ar Mondu Busidong cóorot máde intelligence agency buli hoiyóre ze uggúa niki dalalor agency banaiyé, héndilla Rohingya refugee kempot mádeyó zendilla niki Israelor sorkare zendilla uggúa niki Mossad intelligence agency buli hoiyóre dalalor team uggúa banaiyóre Iranot máde golai dilaikké dé héndilla ekku dhoilla terrorist Mog baági e héndilla uggúa dalalor team banaiyóre cót cót Rohingyar activist buli hoiyóre namot diyóre terrorist Mog baági e ere óhon óhon refugee kempot máde honókkan mamala óile héndilla Mondu Busidong cóorot máde honókkan mamala óile hóbor diyóre zadde héndilla ei terrorist Mog baági er dalalor team íbare bondó goríyóre zaibolla fura Rohingyar somajor torfóttun Bangladecor sorkarore aros goríyóre giyé. Héndilla ei terrorist Mog baági er dalali goríyóre zadde Rohingya refugee kempot máde tákiyóre ítara kempot máde cómoi cómoi tákiyóre héndilla ar kessú cómoi kempor baáire tákiyóre zadde yó asé buli hoiyóre lekíyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.